También nosotros hemos escogido las plantas medicinales de nuestra zona. También hemos conversado con los papás y también ellos mismos nos han dicho que estas plantas medicinales curan, ¿no?, las enfermedades. Chay uma nanapaqñataq sombreroykisman churarunayki chay anahisataqa chaymanta ima chay puñunaykispaq umallaykispaq hap'inkis paqaristinña urqunkis. Si hablamos más de la cultura andina para recuperar todo eso, hay que saber qué horas recoger la planta para aprovechar los beneficios que tiene todo. Nosotros cualquier hora recogemos y no nos sano por gusto es, dicen. ¿Entiende? ¿En la noche no se recoge la planta? No. Por cultura, saben, no se puede recoger, ¿no es cierto? Entonces, antes que salga sol en la mañana recogen, es el beneficio mejor. Kaymi wiksa nanaypaq muña. Kulikupaq. Kay nataqmi wayrapaq wallwa. Kay llantinpas infeccionpaq. Ovario maqchinapaq, tiyanapaq. Kay qurata riqsinkischu? Ajinku. Ajinku. Kay ajinku wayrapaq, wiksa nanaypaq, iskayninpaq. Kay qurapas tumana hawas ulparapi ukhupaq. Kay manzanillapas napaq, ñawikuna lavanapaq, ovario maqchikunapaq, iskayninpaq chaypas vale. Kay eucaliptopas bañakunapaq, tumanapaq ñawi. Mana enterunchu, huk chikachallan, mana llapachanchu. Tumanapaqpas, bañakunapaqpas huk chikallan haypi. Kay rurapas wayrapaq, frutakunapaq, vale. Rura. Kay hanwaylarupas wayrapaq. Chay waq layantapas apamunchu. Chay layanpas allillantaq papa. Chayllan chay papa.